Вай элчано дийцина-кх вайна, Делера салам-маршалла хилла цунна, Бухари, Муслими сахьихь чохь деанчу хьадисехь: «الله أشد فرحا بتوبة عبده حين يتوب إليه من أحدكم كان على راحلته بأرض فلاة». АллахӀан хазахетар чӀогӀа ма ду, АллахӀан хазахетар чӀогӀа ма ду, вайх муьлххачо а вай къиношна тоба дича, шен лайно шен къиношна тоба дича, муха хазахета цунна. Пайхамар боху, Делера салам-маршалла хилла цунна, цхьана къонахчун хилча говр я эмкал, цу тӀехь цхьана аренца новкъа велира иза, «فانتفلت منه وعليها طعامه وشرابه فأيس منها». И эмкал яйкха цунна, оцу тӀехь цунна дуург, молург, массо а хӀума оцу тӀехь долуш, цул тӀаьхьа дог дели цо. «فأتى شجرة فاضطجع في ظلها قد أيس من راحلته». Дитта тӀе веи иза, оцу дитта ӀиндагӀ боху хьа, сеци-кх иза, и юхаярах дог диллина а волуш, и юхайохур яц аьлла, и юхаярах дог диллина а волуш, массо а хӀуманах дог даьлла а волуш. «فبينا هو كذلك إذا هو بها قائمة عنده». Иштта и лаьтташ волуш, хӀокхунна карийкх, я иэна шена тӀехӀоьттина Ӏаш карийкх цунна и эмкал, хӀокхунна юург, молург, массо а хӀума тӀехь йолуш. «فأخذ بخطامها ثم قال من شدة الفرح». Цул тӀаьхьа цунна дуьрста тӀера хьа а лаьцна, и эмкал хьа а лаьцна, и говр, и эмкал хьа а лаьцна, элира цо, шен тӀех хазахетта элира цо: «اللهم أنت عبدي وأنا ربك». «أخطأ من شدة الفرح», боху пайхамар, Делера салам-маршалла хилла цунна. Шен тӀех хазахетта элира цо: «Я АллахӀ, хьо сан лай ву, со хьан Дела ву». Цунна муха хазахетта, хьовсийша, дика ойла ейша, цунна муха хазахетта, ша хӀун олу ца хууш: «Я АллахӀ, хьо сан Дела ву, со хьан лай ву», ала а гӀоьртина, цо элира-кх: «Я АллахӀ, хьо сан лай ву, со хьан Дела ву», элира-кх цо, тӀех хазахетта ша хӀун олу ца хууш. АллахӀан кхин а чӀогӀа хазахеташ ма ду, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лайно шен къиношна тоба а дина, и шега вирзича, АллахӀан хазахетар кхин а чӀогӀа ма ду, боху пайхамар, Делера салам-маршалла хилла цунна.